sahabat Al-Kazam dimanapun kalian berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kesayangan kita, para pejuang madu murni. Oke sahabat, di depan kita sudah ada nanas, ada jahe, ada jeruk nipis, atau bisa juga kita pakai lemon, dan tentunya ada madu murni. Oke, hari ini kita akan buat ramuan untuk menghilangkan batuk. Buat sahabat yang sekarang kebetulan lagi batuk, bisa cobain buat ramuan ini ya. Dan semoga cepat sehat lagi, amin. Langsung aja kita buat ya. Pertama-tama bersihkan jahe dari kulitnya. Ini aku udah bersihkan, lalu tinggal kita iris kecil-kecil ya. Ini nanti akan kita blend bareng nanas ini. Menurut situs Alo Dokter, jahe mengandung zat anti-inflamasi dan antitutif yang efektif dalam meredakan batuk. Selain itu, kandungan gingerol dalam jahe mampu membuat saluran nafas menjadi lebih lega, sehingga mampu mengurangi gejala asma dan juga batuk. Next, kita kupas dan potong kecil-kecil nanasnya. Nanas dipercaya dapat meringankan gejala batuk, terutama batuk berdahak, karena nanas mengandung bromalin yang ampuh dalam mengeluarkan lendir. Jika ditambah dengan jahe dan madu yang dapat menenangkan tenggorokan, wah, ramuan ini pasti ampuh banget mengobati batuk. Oh iya, maaf ya teman-teman, waktu motong nanasnya ternyata nggak kerekord. Pokoknya ini nanasnya tinggal dipotong dan di blender aja bareng jahe. Untuk takarannya opsional ya teman-teman, sesukanya teman-teman aja. Buat yang kurang suka aroma jahe, bisa ditambahin nanasnya biar rasanya juga makin seger. Nah, ini nanas sama jaheku yang udah di blender, tinggal kita tuang aja di dalam gelas. Lalu kita tambahkan jeruk nipis sedikit aja biar makin seger. Dan jangan lupa untuk masukin madu hutan murni dari Al-Kazam Pure Honey. Tetap ya teman-teman, yang jadi primadonanya, aku selalu pilih madu hutan dari Al-Kazam Pure Honey. Karena madunya murni diambil langsung dari dalam hutan Meru Betiri, Jember. Dan rasanya juga manis dan gak bikin seret di tenggorokan. Ini madunya bisa dijadiin sebagai pengganti gula atau pemanis lainnya. Jadi lebih sehat ya ramuan kita ini karena pakai madu. Oke, next tinggal kita hias aja biar makin cakep. Oke, selanjutnya bisa langsung kita minum. Mau disimpan dalam kulkas dulu juga oke banget ya teman-teman. Oke, yuk kita cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, ini seger banget. Ada rasa manis dari nanas dan sedikit aroma jahenya juga. Ini enak deh, wajib sahabat cobain ya. Oke sahabat, sekian dulu ya video kita hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa untuk terus dukung channel kita dengan cara like, subscribe, dan komen. Dukungan kalian sangat berharga ya teman-teman. Selamat mencoba juga ya. Terima kasih. Barakallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.